Último biaha ku nos tabata akinan pa un presentashon, mi a enfoká mas tantu riba e diferensianan entre e konsepto pa un Rijkswet Coho i e Onderlinge Regeling ku nos tabata trahando riba dje. Awe mi lo enfoká un tiki mas riba e Onderlinge Regeling mes, ku si tur kos bai bon lo wòrdu firmá dia kuater di aprel awo pa un término di kuater aña. Mi a komprondé ku e PowerPoint ku ta visibel pa Staten kisas no ta visibel pa esnan ku ta sigui nos for di otro medionan, pero lo por sigui splikashon sin wak e presentashon aki tambe. E meta, mi ta kuminsá ku e meta, e meta di e onderlinge regeling ta e reformanan. Manera ta formulá, Hervormingen in de publieke sector, sectoren van Aruba, Curaçao en Sint Maarten doorvoeren ten einde de economische weerbaarheid en bestuurskracht van deze landen te verhogen. I importante ta ku añadí n'esaki, de hervormingen vinden op verantwoorde wijze plaats, rekening houdend met de sociaal-economische omstandigheden en capaciteit van elk land. Ke men nos tin reformanan pa ehekutá, nos kier implementá nan, pero naturalmente nos tin ku tene kuenta ku e ku e E situashonnan sosioekonómiko di kada pais riba su mes, riba e kapasidat, pasobra loke nos kier a prevení ta ku ta bin un un plan bunita ku yen reformanan ku soshalmente, ekonómikamente un pueblo no por karga. Loke bo ta haña ora ta e situashon di operatie geslaagd maar patiënt overleden. Pa make sure ku esei no ta pasa, Nos a enfoká tambe ku den e meta ta ya for di e meta ta tene kuenta ku e situashon soshal ekonómiko i e kapasidat di kada pais. Esaki tambe por ta diferente pa Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ku nos ta istanan ruman pero nos tin nos diferensianan i tambe pa implementashon i e diferente pueblonan mester tene kuenta ku kada pais separadamente. E prinsipionan, e puntonan di salida pa e uitgangsregeling aki, e leidende beginselen en uitgangspunten, ta eigenaarschap, gelijkwaardigheid, gemeenschappelijkheid i eerbiediging van de staatsrechtelijke positie en bevoegdheden van de regering en de Staten conform het Statuut en het landsrecht. Un diferencia principal entre loke lo tabata bira e Rijkswet Coho y e onderlinge regeling en cuestion ta cu cu e onderlinge regeling aki nos ta keda dentro di e structuranan estatal existente. Nos ta keda dentro di nos constitucionnan, tur e tur e bevoegdhedennan y autoridadnan cu Parlamento tin, cu Gobierno tin y cu esey autonomia di un pueblo. Ke men esey tambe bo ta wak e bek den e puntonan di salida caba di e onderlinge regeling aki.